¿Cuánto tiempo se tarda en repostar un portaaviones? El oficial Michael Chen pensó que lo sabía todo cuando el USS George Washington entró al astillero. Con solo 22 años, esperaba una parada rápida, cambiar unas barras de combustible, hacer mantenimiento y volver al mar en un par de años, dijo, pero lo que vio lo dejó sin palabras. Desde el dique seco, bajo las enormes hélices, vio el barco completamente abierto, como un pez destripado, con grúas y obreros por todas partes. ¿Esto va a tardar cuánto?, pensó. La respuesta, 6 años. El barco estuvo 2.117 días en el astillero. La Marina lo llama RCH, repostaje y revisión compleja, y ocurre una vez en sus 50 años de vida. No solo es repostar, apagan 2 reactores nucleares y retiran barras radiactivas, con protocolos donde un error puede ser mortal.